Յառաջատուած հարցազրույցի ժամը հասաւ, սիրելիներ, մենք անհամբեր անցնող շաբթուան մէջ արդէն խօսած էինք եւ ես անհամբեր կը սպասէի, որ Յակոբը Վանաձայն գայ եւ զրուցենք հետը, խօսենք իր տաղանդի մասին, իր գործունէութեան մասին։ Բարի լոյս, Յակոբ, ինչպէս ես։ Շատ, շատ ուրախ եմ։ Արուեստագէտ Յակոբ Խաչատուրեանն է, սիրելիներ, մեր զրուցակիցը այս առաւօտ, եւ անոնք, որոնք կը միանան մեզ, եթէ կը տեսնեն ետեւը, սիրելիներ, կրնաք Վանայ Ձայնի Facebook-ի էջով եւ մեր եթերէն լսել անպայման։ Յակոբ, մենք պիտի խօսինք տաղանդի մասին, ինչպէս յայտնաբերուեցաւ, երբ գիտցայ, որ այսպիսի տաղանդ մը ունիս, ամէն բանէ առաջ ըսենք, որ մենք քեզ յայտնաբերեցինք, երբ որ LBC-էն հարցազրույց ունեցար եւ վիդեոն տարածում գտաւ եւ ստուգեցինք, վիդեոն տեսայ ես ալ, որ դիտեցի, ըսի անպայման պէտք է Վանայ Ձայն գայ, որպէսզի մենք ալ ծանօթանանք քեզի։ Հիմա դուն նախ քանի՞ տարեկան ես։ Ես հիմա 26 տարեկան եմ։ Միայն 26 տարեկան։ Լաւ, ե՞րբ յայտնաբերուեցաւ աս տաղանդը, ե՞րբ գիտցար, որ դուն ոչ թէ սովորական գծելու կարողութիւն, դուն գծելու կարողութիւն ունիս։ Մօտաւորապէս 3 տարեկան էի, երբ որ մամաս ինքը գիտցաւ, որ աս ձիրքը ունիմ։ Ի՞նչ կը գծէիր։ Չեմ յիշեր, բայց Պահած է մաման թուղթերու վրայ գծածները։ Այո, ադոնք կը յիշեմ, քանի որ պահած է, բայց ես Պահած է, վստահ, այո։ Այո, եւ վիդեոյի քաշած է, որ կը գծեմ կոր։ Մօտաւորապէս 3 տարեկան էի, առջեւս թուղթ մատիտ դրած մամաս, եւ սկսայ գծել։ Ինքը արդէն տեսաւ, որ աղուոր կը գծեմ կոր, սկսաւ վիդեոյի քաշել։ Եւ այդ տարիքէն արդէն պերսպեկտիվէն կը հասկնայի։ Օրինակ, մօտիկ ծառը մեծ կ'ընէի, հեռու ծառը պզտիկ, այդ ծառը, որ առջեւ է, Մէկը չէ ըսած քեզի։ Ոչ։ Եւ ես մամաս կ'հարցնէ կոր, ինչու անակ կ'ընես կոր, ես իրեն նստեր եմ կը բացատրեմ կոր, որ ինչու։ So, ծառը, որ առջեւ է, կ'ընեմ կոր, ետեւինը կէսը կ'ընեմ կոր, միայն քանի չերեւիր։ Գիտցա՞ր։ So, այն ատեն գիտէի գծել։ Լաւ, գիտես, երբ որ մենք մտածեցի, որ մենք ալ մեր մանկութեան կը գծենք, մեր մամաները կը կարծէին, որ մենք ալ շատ լաւ գծող ենք, բայց կրնաս պատկերացնել իր մաման ինչպիսի զգացում ունեցած է այն վայրկեանին, որ անդրադարձած է, որ տղան աստուածատուր տաղանդ մը ունի, որ մէկը չունի, կամ ընդհանրապէս քիչ մարդիկ կ'ունենան այդ տաղանդը։ Եւ երբ որ, այսինքն, թուղթ մատիտ բռնելու ձեւդ, մէկը բան մը սորվեցուց, ետքը դպրոց գացիր, ինչպէս զարգացուցիր, ինչպէս գիտցար, որ աս տաղանդը, հիմա կը խօսինք, թէ ինչ, երբ էր, որ անդրադարձար, որ դուն աս տաղանդը կրնաս զարգացնել, բայց ամէն բանէ առաջ ի՞նչ կ'օգտագործէիր եւ ի՞նչ կը գծէիր, ի՞նչ էին ներշնչում, պզտիկ 3 տարեկան ի՞նչ կը գծէ, ծառ կը գծէ, տուն կը գծէ, արեւ, լուսին, երկինք, անկէ ետքը։ Ամէն ինչ կը սիրէի գծել։ Մինչեւ հիմա ալ ամէն ինչ կը սիրեմ գծել։ Եւ ըսեմ, ինչպէս զարգացուցի։ Չի կայ մէկ բան մը, որ մէկու մը յաջող կ'ընէ։ Ինքը ես շատ բաներ կայ, որ պէտք է ընէ մէկը, որ զարգացնէ ձիրքը։ Այո։ Օրինակ, դիսիպլին կ'ուզես, consistency կ'ուզես, շատ բաներ են։ Չի կայ անակ մէկ բան մը, եանէ մէկը ձիրքը ունի նէ, պէտք է աշխատի, որ զարգացնէ, եթէ ձիրքին վրայ մնաս, թէ տեղդ կը մնաս։ Այո։ Հակառակն ալ, երբ որ մէկը ձիրքը չունի եւ կ'աշխատի, որ կրնայ տեղ հասնիլ, բայց երկու հատը մէկ է, որ շատ հեռու տեղ կը հասցնէ։ Այո։ Շատ լաւ, դպրոց գացի, այսինքն դպրոցի մէջ երբ որ գծագրութեան պահը կար, գծէիր, ուսուցիչները չէին զարմանար։ Այո, իրենք ալ։ Ինքը առաջին անգամ մամաս տեսաւ, վերջը արդէն 3, 4, 4.5 տարեկան արդէն դպրոցը ամէնն ալ, աշակերտները, ընկերներս եւ օրիորդները ամէնն ալ արդէն գիտէին, կը տեսնէին։ Կը տեսնէին, որ տարբեր բան մը ունիս։ Լաւ, երբ որ դպրոցական օրերուդ, այսինքն, մաման քեզի այդ կամ ընտանիքդ օրինակի համար չըսի, որ աս տղան պէտք է գծագրութեան դասի ղրկենք։ Մեր ծնողները այդպէս կը մտածեն, չէ՞։ Գծագրութեան դասի ղրկենք, պիանոյի դասի ղրկենք, պարի դասի լաւ պարողը, լաւ պարողը պարի դասի կը ղրկեն, լաւ գծողը գծագրութեան դասի։ Գացի՞ր դպրոց։ Փորձեցի, չի սիրեցի։ Ի՞նչը չի սիրեցիր, ինչու համար։ Տարբեր տեղեր, Բացատրե շատ բաներ չեն սորվեցներ։ Ամէն տեղ, ըլլայ համալսարան, որ գծագրութեան դաս կու տան կամ art school-ի մէջ, շատ basic բաներ կը սորվեցնեն։ Շատ բանը Նախնական, դասական բաները։ Հա, ադոնք արդէն YouTube-էն ա կրնաս սորվիլ, այդ պարզ բաները։ Գիտցա՞ր ինչ ըսել կ'ուզեմ, որ ես կ'ուզէի, որ շատ աւելի հեռու տեղ հասնիլ։ Անոր համար ես ըսի, չեմ ուզեր rely ընել համալսարանի կամ Կախեալ ըլլալ, հա, այո։ Կ'ուզէի, որ ես իմ վրաս աշխատիմ, որ որչափ կրնամ շատ աւելի հեռու տեղ հասնիլ։ Դու ի՞նչ ուսանեցար։ Graphic designer ես։ Graphic design կրնաս երեւակայել։ Չէ, ինքը մօտ է, այսինքն, հեռու, այո, կապ ունի։ Այո, կապ ունի, ադոր համար կ'ըսեմ, քանի որ գծելու ուժս ադոր կ'օգնէ, graphic design սորվածս ա կ'օգնէ գծելու մէջ։ Լաւ, հոն նոյնիսկ մարդիկ չգիտցան, որ դուն, այսինքն, տարօրինակ տաղանդ մաղանդ մը ունիս գծելու եւ ադիկա պիտի օգնէ քեզի, վստահաբար գիտցան, չէ՞։ Անշուշտ։ Լաւ, համալսարանը աւարտեցիր եւ գծագրութիւնը, հիմա մենք պիտի խօսինք ոճի մասին, բայց քեզի համար նախ ինչ պահանջ է գծագրութիւնը, այսինքն need կը զգաս, is it a need? Կարիք մըն է, բան մըն է որ կը զգաս։ Այո։ Եւ ձեռքդ թուղթ մը եւ մտքիդ մէջ ինչ որ կայ, թէ ոչ բան մը կը տեսնես, միտքդ կու գայ, ներշնչման աղբիւրդ ո՞վ է, այսինքն ովքեր են, ի՞նչն է որ քեզ կը ներշնչէ, այսինքն կ'ըսէ որ քեզի ելքը, inspires you, exactly. I think everything inspires me. Քանի որ ես կը կարծեմ ամէն ինչ art է։ Հիմա աս միկրոֆոնը գոյն ունի եւ shape ունի, art է, աս սեղանը shape ունի եւ աս շէնքը architect-ը շիներ է։ Այո։ Ես կ'ըսեմ, Աստուած, God created the universe։ Այո։ Եանի ամէն ինչը art է։ Everything is art ինձի համար։ So անոր համար կ'ըսեմ որ I get my inspiration from everywhere. Հակոբ, ես կամ երբեմն մասալան երգ մտիկ կ'ընեմ, inspire կ'ըլլամ։ Կամ երբեմն երազ կը տեսնեմ, կ'ուզեմ այդ երազը գծել մասալան։ So ամէն տեղէն։ Հակոբ, գիտես, բոլոր արուեստագէտները, հիմա տարիներու իմ փորձառութիւնս ա կը ձգէ որ խօսիմ, բոլոր արուեստագէտները, մանաւանդ երիտասարդ, կը խօսինք 12-13 տարեկանէն, երբ կը սկսին դաս առնել, տեղ մը կը հասնի որ 17-18-ին արդէն իրենք իրենց տեղ մը կը տեսնեն որ ուրիշ տեղ չեն, գիտես, հիմա տեսակները շատ կայ, ռեալիստը, սիւրռեալիստը եւ այլն եւ այլն։ Քու պարագայիդ ըստ երեւոյթին այդպէս չէ, դուն զատած ես ինչ որ սիրած ես, ինչ որ տեսած ես, չէ՞։ Ասոնք ուրտեղէն կու գան, դուն քեզմէ է որ որոշած ես որ այո, ես քիչ մը ամէն ինչ եմ պիտի ընեմ։ Այո։ Այո։ Այսինքն դուն ուզած ես միշտ ընդհանուր ըլլայ, այսինքն մէկ ոճի չէ։ Չեմ ուզեր մէկ բան, օրինակ հիմա մարդիկ կան, ինչ գիտնամ, մէկ style կ'ունենան, ամէն ինչը նոյնը կ'ընեն, չեմ սիրեր անանկ ես, ոչ։ Չես ուզեր։ Ոչ, չեմ ուզեր։ Լաւ, հիմա, այո, մենք հիմա ինչ որ կը տեսնենք ընդհանրապես դիմանկարներ են։ Վստահ եմ որ միայն դիմանկար չէ որ կը գծես, երբեմն նաեւ ստեղծագործ միտք ունենա, այսինքն երբ որ creative չէ, creative, այսինքն կրնայ ըլլալ որ դուն բան մը տեսար տեղ մը եւ ատիկա պիտի պատկերացնես, պիտի գծես եւ քու, որովհետեւ ես կը հաւատամ որ իւրաքանչիւր արուեստագէտ իր երեւակայութեան հիման վրայ կը գծէ, ոչ թէ իմ երեւակայութեանս հիման վրայ։ Քու երեւակայութիւնդ քու կտկել, այսինքն դուն կրնայ ըլլալ, ինչ գիտնամ, Արարատը կը տեսնես քու դիտանկիւնէդ ուրիշ գոյնով, իմ դիտանկիւնէս ուրիշ գոյն կ'ելլէ։ Այսինքն ըսել կ'ուզեմ որ դուն քեզ, քու ինքնութիւնդ, identity-դ գտնելը դժուար եղա՞ւ։ Ոչ։ Շատ արագ գիտէի։ Ես կը զգամ արդէն մէկը ունի այդ identity։ Միայն թէ կրնաս develop ընել եւ աւելի, զարգացնել։ Միայն ատքան կը զարգացնես։ Ինքը իր դպրոցը ունի։ Այսինքն, այո, հիմա պիտի խօսինք ատոր մասին, ինքը նաեւ ուսուցիչ է ալ, չէ՞։ Այսինքն դասաւանդես ալ, շատ լաւ։ Հիմա այս ոճին ի՞նչ կ'ըսէ։ Մենք կը խօսինք, քիչ առաջ realistic եւ hyper realistic բառը գործածեց։ Իրական, գերիրական։ Hyper-ը գերիրական կ'ըլլայ։ Հիմա ինչ որ պիտի ցոյց տանք ձեզի, սիրելիներ։ Պիտի զարմացնենք, պիտի զարմանաք, որովհետեւ նկարը ինքը ֆոտոյով, ֆոտոյի հիման վրայ, այսինքն լուսանկարի հիման վրայ գծած է։ Եւ մենք, դուք ալ պիտի նկատէք, որ, ահաւասիկ Մար Շարպելին նկարը։ Մար Շարպելին նկարը, սիրելիներ, հիմա կրնայ ըլլալ դուք ձեր հեռաձայնին վրայ կամ կոմպիւտերին վրայ եթէ կը դիտէք, պիտի չնկատէք, հաւատացէք, որ պիտի զգաք, որ դուրս պիտի ելլէ։ Այսինքն լուսանկարը շատ աւելի նուազ ազդեցութիւն կ'ունենայ, քան Յակոբին գծածը։ Ասի մենք ականատեսի աչքով կ'ըսենք։ Ի՞նչ է գաղտնիքը, որ քու գծածներդ, մէկ հատ եկուր, Ազնաւուրը ցոյց տանք, Մար Շարպելը հեռու է մեզմէ հիմա։ Եկուր Ազնաւուրը ցոյց տանք մէկ հատ։ Կը մօտեցնես, Անթոնի, շատ լաւ։ Աս կամերայէն։ Շատ լաւ։ Սիրելիներ, մէկ հատ մօտեցուցէք ձեր հեռաձայնը, կամերաներ, մէկ հատ zoom ըրէք, հիմա չեմ գիտեր եթէ կրնաք zoom ընել, քիչ ետքը կրնան հաւանաբար աւելի հանգիստ zoom ընել։ Մէկ հատ zoom ըրէք, սիրելիներ, եւ տեսէք թէ գերիրական Ազնաւուրը կարծէք դուրս պիտի ելլէ։ Ի՞նչ է գաղտնիքը։ Ինչպէս որ ըսի, չի կայ մէկ բան, որ մէկու մը կը զօրացնէ։ Շատ բաներ կայ, որ մէկը պէտք է ընէ, որ տեղ հասնի։ Ինչպէս որ ըսի, discipline, consistency, passion, նախ եւ առաջ passion անշուշտ պէտք է։ Սէր, սէր։ Այո, passion-ը արդէն սկիզբը կու գայ։ Այո։ Ատի շատ կարեւոր։ Շատ բաներ կայ, որ պէտք է ընես, որ կրնաս, practice ալ պէտք է շատ ընես, որ Փորձ։ Հա։ Մէկ հատը գծելու համար քանի՞ անգամ փորձ կ'ընես, քանի՞ անգամ կը գծես, կը պատես, կը շատ կը գծեմ։ Շատ։ Չէ, ասոնք անանկ չեմ ըներ։ Չէ։ Բայց առաջ շատ կ'ընէի, առաջ, հիմա վստահ եմ, որ ատքան չես ըներ, Պատվեր, բայց ինչպէ՞ս սորվեցար, լաւ, հիմա ինձի գիտեմ տաղանդը կայ, բայց տեղ մը նաեւ պիտի հարցում է, չէ՞։ Չէ, հարցումը հետեւեալը, նախ երկու բանի մասին խօսեցանք, սիւրռեալիստ եւ հայպերռեալիստ։ չէ՞։ Ի՞նչ է ճիշդ բացատրությունը ասոր։ Մենք սիւրռեալիստը գիտենք, որովհետեւ նաեւ հին դպրոց է, որ չեմ գիտեր, որ մէկ գծագրիչները ժամանակին այդ դպրոցներէն կու գան եւ այսօր համալսարաններուն մէջ եւ այլն եւ այլն կը սորվին։ Ինձ համար նորութիւն էր այս բառը՝ hyperrealistic գծագրութեան մասին։ Կրնա՞ս քիչ մը մեզի բացատրութիւն տալ։ Ինքը ռեալիզմը կայ, որ գրեթէ նոյնն է, բայց hyperrealistic աւելի դժուար է։ Անթոնի, մէկ հատ աւելի details ցոյց տանք, հա։ Դուն խօսէ դուն, այո, շարունակէ։ Աշխարհի ամենադժուար style-ն է։ Գծելու մէջ ամենադժուարը hyperrealism-ն է։ Ամենադժուարը։ Լաւ, փորձով կ'ըսէիր, որ փորձով կ'ըլլայ։ Եւ օրինակի համար, տեղ մը մանրամասնութիւններ, արդեօք social media չէ, արհեստագիտութիւնը, YouTube-ը, ծանուցողական կամ ընդհանրապէս ուսուցողական այդ վիդեոները, օգտուեցա՞ր անոնցմէ։ Սկիզբ մը կ'օգնէ, երբ որ basics-ները կ'ուզես կոր սորվիլ, նոր կը սկսիս կոր, սկիզբ մը կ'օգնէ։ Ամէն տեղէն ինչ որ կրնաս սորվիլ, կը սորվիս։ Բայց եթէ շատ հեռու պիտի հասնիս, ատիկա, կեցիր example տամ։ Մէկը եթէ կ'ուզէ կոր 30,000 հատ push-up ընել եւ Guinness World Record մտնէ, եթէ ինքը չընէ այդ push-up-ները, պիտի չի հասնի։ Չի կայ մէկը, որ պիտի գայ ինքը իր տեղը պիտի ընէ։ Կրնաս Բրուս Լիին բերել, Մայք Թայսոնին բերել, Մուհամմադ Ալիին ալ բերել, որ քեզի train ընեն, բայց իրենք պիտի չընեն ատիկա։ Ինքը քեզի կ'ըսէ ինչ պէտք է ուտես, healthy պիտի ուտես, ինչպէս պիտի ընես push-up-ը եւ այլն, բայց իրենք պիտի չընեն այդ push-up-ը։ Դուն պիտի ընես ամէն օր, ամէն օր, ամէն օր, մինչեւ որ եթէ աւելի թիւ ընես, որ հասնիս այդ թիւին։ So you have to rely on yourself. Չես կրնար անանկ միայն, okay, ըսենք թէ ամենէ սուղ համալսարանը երթամ, իրենք կը սորվեցնեն, նորէն չես կրնար, քանի որ մէկը պէտք է շատ ինքն իր վրայ աշխատի։ Ատիկա շատ կարեւոր է։ Որքա՞ն ժամանակ կը տրամադրես իւրաքանչիւր գործի։ Ինչպէ՞ս։ Իւրաքանչիւր գործի որքա՞ն ժամանակ կը տրամադրես։ Ամէն մէկը։ Այո, ամէն մէկուն։ It depends. Հիմա ասիկա, մեսելան, Էմմա Ուաթսոնն է։ Երեք օրէն չորս օր։ Ասի, Սերժ Թանքեան։ Սերժ Թանքեանն է։ Ազնաւուրը տեսանք, Ջեքի Չանը։ Ջեքի Չանն է, չէ՞։ Այո, ասի մելանով է։ Կարմիր մելան։ Հա։ Եւ սեւ մելան, կարմիր եւ սեւ մելան։ Գրիչ։ Հա։ Գրելու մելան։ Բիկ, բիկ։ Բիկ։ Գիտցած բիկերնիս։ Ինքը ինչը աղուոր է, որ մէկ հատ սխալ ըլլան էլ չես կրնար ջնջել մելանով։ Գիտցա՞ր։ Ադե աղուոր է, սկիզբէն մէկ կտոր պէտք է շիտակ ելլէ։ Չէ, աղուոր չէ։ Մեզի համար աղուոր չէ, ինքը ինչ աղուոր կ'ըսէ, աղուոր է։ Քեզի համար մէկ անգամ է։ Քեզի համար մէկ անգամ, մենք քառակուսի չենք կրնար գծել։ Ասի ո՞ւր պիտի գծենք։ Իսկ Թուփակ։ Այո։ Թուփակն է, չէ՞։ Այո։ Ահաւասիկ։ Մինչեւ օղը տես, յա։ Օղը տես։ Ահաւասիկ, սիրելիներ։ Հիմա ես վիդեոն դիտեցի, երբ որ այսինքն ծանօթացայ քեզ, եւ ետքը նկարներդ տեսայ, դիտեցի, այսպես աւելիով, ամէն անգամ որ բան մը կը տեսնէի, աւելիով կը խանդավառուէի, որ ինչպէս գծած է, արդեօք ինչպէս ըրած է, արդեօք ինչպէս ըրած է։ Երբ որ դուն ետեւ կը նայիս քու գործերուդ, ի՞նչ կը տեսնես, որքան ճամբայ կտրեր ես։ Շատ։ Չէ՞։ Կ'ուրախանամ, այսինքն հին գործերուդ, ասկէ 10 տարի առաջուայ գործերուդ, երբ որ նայես, կ'ըսես, որ Այո։ փոխուեր եմ, չէ՞։ Այո։ Չէ, ադիկա շատ կ'օգնէ։ Հիմա այսպիսի գործ մը շահաբեր դարձնելու համար, որովհետեւ Լիբանան կ'ապրինք, տեղ մը պիտի արուեստագէտը ապրի։ Ի՞նչ կ'ընես դուն, ապսպրանք մարդոց նկարներ կը պատրաստես։ Այո։ Եւ ինքը, հա, ամենէ շատ ուրդէն դրամ կը շահիմ, երբ որ մարդիկ կ'ուզեն իրենց գծեմ։ Օրինակ, մէկը կ'ուզէ որ քիչ առաջ Ազնաւուրեան ուզեց քեզմէ։ Չէ, ես պարզապէս հարցումս, որովհետեւ հիմա առաջին բանը, որ պիտի հարցնեմ, ինչ է, ինչպէս է, Հրամէ։ So ինքը, մեսելան, մէկը մէկու մը տարեդարձին նուէր պիտի ընէ, գծագրութիւնէն լաւ չի կայ բան մը, որ նուիրես։ Կամ, օրինակ, մէկը իր կնիկին կամ ընկերուհին նուէր պիտի ընէ, գծագրութիւն կ'ընէ։ Անանկ շատ կ'ուզուի ինձմէ միշտ։ Ամենէ շատ ասկէ։ Ասի կ'ուզեմ։ Դրամ կը շահ, Եւ քեզի նկար կու տան, ֆոտօ կու տան, լուսանկար, չէ՞։ Ֆոտօ կու տան, ատոր հիման վրայ է, որ կը գծես։ Եւ անշուշտ այդ գերիրական գաղտնիքները, որ քիչ առաջ մեզի կը բացատրէիր, կէտերու որ տարբերութիւնը, քիչ առաջ, օրինակի համար, կը նայէի Ազնաւուրին շրթունքներուն քովի, շրթունքին մօտ եղած գիծերը, որ ծերութեան այդ գիծերը սիրուն, ատոր համար է, որ կ'ըսենք գերիրական, դուք կրնալ ա մօտէն չտեսաք, մենք մօտէն կը տեսնենք, իւրաքանչիւր կնճիռ, գիծ, իսկ Մար Շարպելի պարագային իսկապէս, ասիկա հիմա սուրբերու նկարները, մենք լիբանանցիներս, մեզի համար քիչ մը աւելի տարբեր իմաստ ունի, չէ՞, սրբանկարները։ Եւ այո, լուսանկարները մենք կը պահենք դրամապանակի մէջ, տունը կը կախենք, որքան սուրբի նկար ուզած են քեզմէ։ Այո, կ'ուզուի շատ։ Ընդհանրապէս Մար Շարպել կ'ընթադրեն, չէ՞։ Այո։ Ամենաշատ Մար Շարպելը։ Այո, շատ։ որովհետեւ, սիրելիներ, իսկապէս, ինչպէս որ կ'ըսէի, եթէ տեսնէք մօտէն, պիտի ըսէք, որ խօսելու պիտի սկսի Մար Շարպելը։ Ատքան։ Ի՞նչ է ուրախութիւնը եւ, այսպէս, որքանով կը տեսնես մարդիկ կը գնահատեն գործդ, ոչ թէ միայն գնելով, դրամ տալով։ Այսպես, որքան կարեւոր է արուեստագէտին համար նաեւ գնահատանքը, խօսքով գնահատանքը, եւ մարդիկ քաջալերեն քեզի, եւ ըսեն, որ գործդ տունս կախեցի եւ ինչ ուրախ եմ հիմա։ Որքան կարեւոր է։ Բայց անգլերէն կրնաս ըսել, այդ բառը չհասկցայ։ Գնահատելը, appreciate։ How does it feel when people appreciate, not շատ կարեւոր է։ Not just buying your stuff, but just hanging your pieces in their houses. Այո, And when they say, like, "I love this work. It's my favorite thing in this room." Այո, շատ կարեւոր է։ Եւ ամէն մարդ, ես կը զգամ, ամէն մարդ կը սիրէ art։ Music, painting, ամէն ինչ կը սիրեն։ Մարդիկ շատ կը սիրեն art։ Տեսա՞ր ով է։ Մխիթարեան։ Հարիկ է, այո։ Իսկ ամենալաւ գնահատական խօսքը, the most appreciation you've got, what was it? Ինչպէս։ And from whom? Որ մէկը որ քեզի շատ գնահատեց եւ շատ ուրախացար։ Չէ, բան մը կ'ըսէ քեզի։ Someone appreciate you and it Մենք ալ meant a lot. քեզի կը գնահատենք, բայց պէտք է մէկը ըլլայ, որ կեանքիդ մէջ, որ անսպասելի մէկը, որ Ամէն կոմպլիմենտը, ամէն կոմպլիմենտները ես կը սիրեմ։ Պզտիկ կամ մեծ։ Բայց չեմ կրնար յիշել, որ մէկը ամենէ շատ, բայց ամէնը։ Հանրածանօթ դէմք մը, այսինքն մէկը որ, celebrity մը, մէկը որ տեսած է գործդ եւ ըսած է շատ գեղեցիկ է, կա՞յ։ Այո, շատ կայ։ Շատ կան, չէ՞։ Վստահաբար կ'ուրախացնէ քեզ։ Շատ լաւ, խօսինք քիչ մը դպրոցի մասին, դուն նաեւ կը դասաւանդես, հիմա այսպիսի տաղանդ ունենալը, այո, կը զարգացես, տեղ մը կը հասնի, նաեւ պիտի ուզես գալիք սերունդին ալ տալ, չէ՞։ Կրնաս, կը սորվի մէկը, Այո։ Քու տաղանդդ կրնայ ըլլալ չունի, կրնայ ըլլալ չէ, կը հասկնամ, որ չունի ամէն մարդ, բայց ի՞նչ կը սորվեցնես դուն։ Բայց մէկը եթէ talent չունի, նորէն կրնայ սորվիլ։ Այո։ Ինչպէս որ ըսի, երբ որ դուն խելքդ դնես եւ կ'ուզես կոր հասնիլ, you work hard եւ կը հասնիս։ Բայց անշուշտ talent-ը շատ կ'օգնէ, որ աւելի հեռու հասնի մէկը։ Այո։ Բայց կարեւոր է, որ ինքը մէկը կրնայ սորվիլ գծելը։ I believe this, քանի երեք քառորդ աշակերտները ձիրքը չունին եւ միշտ աւելի լաւ կ'ըլլան քովս գան նէ։ Եւ իրենք եթէ իրական կ'ուզեն կոր սորվիլ, կ'աշխատին եւ կը հասնին, կրնան աւելի լաւ ըլլալ։ Բայց ձիրքն ալ կարեւոր է։ Անշուշտ։ Այսինքն, քանի անգամ ալ ըսիր, որ ձիրք եւ աշխատանքը Երկու հատը մէկ, հա։ Այսինքն այդպես չէ, որ եթէ աշխատինք, աշխատինք, դե, բայց դե պիտի գայ, որ եթէ ձիրքը չի գայ, դե պիտի գայ, որ պիտի կենայ։ Այո։ Քու պարագայիդ հակառակը եղած է, ձիրքդ եղած է եւ անկէ ետք է, որ աշխատելը, որ հասած ես ուր որ հասած ես։ Յակոբ, նաեւ եկուր խօսինք, որովհետեւ տեսայ, այսինքն մելան կայ, մատիտ կայ, ակրիլիկ տեսայ, կարծեմ, եթէ չսխալիմ, պենտյուրի պարագային, ուրիշ ինչո՞վ կը գծես տակաւին, որովհետեւ նաեւ արուեստագէտները, գիտես, արուեստագէտները երբ կը սկսին, մարդիկ կ'ըլլան միայն մատիտ կը գործածեն, մարդիկ կ'ըլլան միայն իւղաներկ կը գործածեն, մարդիկ կ'ըլլան գուաշ կը գործածեն, ինչ որ գիտեմ կ'ըսեմ, որ այդքան ալ բան չեմ։ Ինքնաշարժի նկարն ալ ցոյց տանք հաճիս։ Շատ հին է, ոնց 16 տարեկան է։ Յայտնի է, պիտի ըսէի քեզի, բայց յայտնի է, կ'ըսեմ, կարծես ես գծել գիտեմ։ Այո, բայց նոյնքան գեղեցիկ։ Այո, ի՞նչ կ'ըսէիր։ Ներկերու մասին կ'ըսէիր։ Ամէն ինչ։ Ամէն ինչ կը սիրեմ գործածել։ Երբեմն տարբեր ներկեր կը գործածեմ մէկ գծագրութիւնի մէջ, mixed media։ Այո։ Բայց սեւ ճերմակով պիտի գծեմ նէ, graphite pencils կը գործածեմ, կայ որ coloring pencils կը գործածեմ, կայ որ watercolor, acrylic paint, կամ մելանով, ամէն ինչով։ Այո։ Ամէն ինչ կը սիրեմ գործածել։ Տեղ մը երթաս, ունի՞ս սովորութիւն թաշկինակին վրայ գծելու, սկսելու։ Թաշկինակի վրա՞։ Napkin-ի վրայ, napkin, napkin, ասի տեղ մը գացիր, ընդհանրապես տեսած եմ, ասես napkin-ի վրայ, որ մատիտ կայ ձեռքդ, ասես ընդհանրապես doodling, doodling։ Հա։ Կ'ընես շատ doodling, ասես, որովհետեւ գիտեմ, որ արուեստագէտները իրենց կը սկսին ասպես գիծ ընել եւ հանկարծ կը տեսնես բան մը գծեր են, որ դուն մտքի ծայրէն Sketch կ'ըսեն։ Sketching, հա, sketching, ճիշդ, doodling ըսի, հա, կարելի է, իր պարագային sketch, ճիշդ է։ Այո, շատ։ Կ'ընես ատիկա։ Ես դասարանի մէջ պզտիկ տարիքէն արդէն գիրքերուն վրա, սեղաններուն վրա, պատերուն վրա կը գծէի եւ օրիորդները բան մը չէին ըսեն, քանի վարժուած։ So պզտիկուց միշտ, քանի որ այն ատեն հոբի էր, գիտցա, հիմա անակ չեմ ըներ, քանի արդէն գործս եղաւ, ամէն օր կ'ընեմ որ։ Այո։ Գիտցա։ Այո։ Դպրոցի մասին խօսի, այս ո՞ւր կը դասաւանդես, անձնական դպրոց ունիս, աշակերտներ ունիս, թերեւս ունկնդիրներ կան, ակնդիրներ կան, կը փափաքին իրենց զաւակները քովդ ղրկել եւ Տարբեր տեղեր դաս կու տամ։ Այո։ Private ալ կու տամ եւ իմ քովս ալ կու տամ։ Այո։ Եւ ամէն տարիքի եւ ամէն level-ի։ Այո, բոլոր տարիքին, բոլոր տարիքներուն։ Եւ աշակերտներ կայ, որ օրինակ graphic design կ'ընեն կոր, կամ interior design, կամ fashion design, կամ tattoo artist, ասոնք ամէնը կու գան եւ կը սորվին գծել, քանի իրենց գործին մէջ ալ պէտք կ'ունենան։ Tattoo artist, ճիշդ է, հա։ որքան գերիրական ընէ։ Անշուշտ արուեստ է, ես ալ կը հաւատամ, թաթուած կը Ես թաթու ալ կ'ընեմ, բայց գործ չեմ ըրած են։ Այո, այո, հետաքրքրական է այդ իմաստով եւս, այո։ Պիտի հարցնէի, որ վստահ եմ, որ երազներ ունիս, փափաքներ ունիս, կ'ուզես իրականացնել։ Յակոբ Խաչատուրեանին մեծ երազը ի՞նչ է։ Շատ են։ Մէկ հատ, I have a lot of plans, բայց չեմ գիտեր, եանի Այս մէկ հատ, որ, օրինակ, համաշխարհային բան մը որ շատ հեռու տեղ հասնիմ եւ շարունակեմ ե տարէն աւելի լաւ ըլլալ։ Համաշխարհային դէմք ըլլալ կը փափաքիս։ Անշուշտ։ Լիբանանէն դուրս գացած ես, տեղ մը ցուցադրած, անձնական ցուցահանդէս ունիս, ունեցած ես, գործերը տեղ մը չես Չեմ սիրեր մանրը դնել, քանի որ social media-ն ամէն մարդ կրնայ մտնալ page-իս վրայ։ Ամէն մարդ կը մտնայ եւ կը տեսնէ, բայց մանրը limit կայ, որ մարդիկ կու գան։ Եւ արդէն ամէն մարդ չուզեր որ այլեւս մանրը գալ, քանի որ կը տեսնես ամէնը conceptual art եղած է, so գիտեն որ ինչ պիտի տեսնեն քան նէ։ Ամէն անանկ եղած է։ 2026 թուականի երիտասարդ։ Yep։ Ճիշդ, այսի տրամաբանությունը ճիշդ է իր ըսածը, բայց այո, որովհետեւ մենք, այսինքն մենք այդ սերունդին ենք, որ ցուցահանդէս կը կազմակերպուի, տոմսեր կը տպուին, հրաւէրներ կը ղրկուին, կը հագուիս, կը շքուիս, եւ քեզի գաւաթ մը շամպայն կը հիւրասիրեն, պզտիկ պզտիկ։ Բայց այդ առաջուայ բանը չի մնաց, որ մէկը excited կ'ըլլայ, որ երթայ մանրը։ Ատ ալ չի մնաց։ Ձեր սերունդի պարագային, այո, իրաւունք ունիս, ճիշդ ես, ճիշդ ես։ Եւ գիտեն որ they know what to expect։ Ասի աւելի արագ է։ Ասի աւելի արագ է, աւելի հասանելի է։ Ամէնուն կը հասնի եւ արագ։ Այո, այո։ Լաւ, Յակոբ, մենք Չնայած Յակոբին, կը ներես, sorry, Յակոբին գործը բոլորին համար է։ Այսինքն մանրը, որ մեր գիտցած մանրը, որ կ'ըսէինք, քիչ մը շատ արուեստասէրներու, գիտես, ուղղուած կ'ըլլայ, արուեստասէրներու ուղղուած կ'ըլլայ, բայց իր պարագային արուեստասէրը եւ ոչ արուեստասէրը նաեւ ինքը հասած է բոլորին իր նկարներով, այսինքն այս նկարները որ կը տեսնենք, կամ չեմ գիտեր, եթէ իմ նկարս պիտի գծէ, նոյնիսկ եթէ կինս արուեստասէր չըլլայ, կրնայ ըլլալ, նուէր ընէ իմ նկարս եւ դնենք պատը։ Օրինակ, օրինակ։ Կամ Հենրիկ Մխիթարեանը, կամ Ազնաւուրը, օրինակ, համար, ինչ գիտեմ, ես ալ կը փափաքիմ, այո, Ազնաւուրը այնքան գերիրական երեւցած է, որ կը փափաքիս տունդ ունենալ։ Իսկ հայկական, վստահ եմ, որ լիբանանեան միջավայրի մէջ, այսինքն հայ պզտիկներ կրնայ ըլլալ քովդ ունիս եւ հիմա թերեւս առիթ կ'ըլլայ, որ հայ փոքրիկներ, պատանիներ, երիտասարդներ կը քաջալերուին, քովդ կու գան։ Հայկական թեման որքանով մէջդ այսպես կարեւորութեամբ, այսինքն գործերուդ մէջ կը տեսնեն մարդիկ, ինչպես որ Ազնաւուրը կար օրինակի համար։ Վստահ եմ, որ Արարատը շատ գծած ես, վստահ եմ, որ Երեւանի հետ կապուած գործեր շատ ունիս։ Կ'ազդէ, չէ՞, ինքնությունը, այսինքն մարդուն ինքնության հետ կը կապուի, չէ՞, գծագրությունը։ Անշուշտ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Լաւ, մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք քեզի, բարի եկած ես։ Անոնք, որոնք կը փափաքին, սիրելիներ, իր գործերուն ծանօթանալ, մեզի էջ մը ըսէ, ուր կրնան այցելել, որպէսզի երթան եւ իրենց հեռաձայններուն վրայ, iPad-ներու վրայ քու գործերդ տեսնեն։ Յակոբ Արթիստ գրես նէ, Google, Instagram, TikTok, Facebook, ամէն տեղ կ'ելլէ։ Ամէն տեղ, շատ լաւ։ Ահաւասիկ, սիրելիներ, երիտասարդ արուեստագէտ մը, առաջին անգամ ըլլալով Վանայ Ձայն-ի ստուդիոներէն ներս հիւրընկալեցինք։ Յուսով ենք, որ յաջորդ Նաեւ քեզի այդ մեծ թաբլոն ալ Թաբլոները ցոյց տուինք, մոռցանք թաբլոները։ Որովհետեւ լման տարբեր նկարներ տեսանք, գրեթէ պորտրետներ տեսանք։ Այս մէկը իւղաներկն է, սխալ եմ նէ, ըսէ, սրբագրէ։ Իւղաներկ է ասի։ Ասի ակրիլիկ paint։ Ակրիլիկ, օքեյ։ Սրբագրէ, որովհետեւ մենք շատ չենք հասկնար գործդ է։ Այս մէկն ալ լման տարբեր ոճ մը, այս պարագային ոչ պորտրետ, ոչ ես, ոչ Մար Շարպելը, ոչ Ազնաւուրը, այլ իր, կը կարծեմ, Յակոբին երեւակայած աղջիկներէն մէկն է։ Շատ գեղեցիկ։ Ուրիշ, միւս գործը, ասի ալ հոս դնենք, հա։ Ուրիշ ինչ, ներողություն։ Ասիկա Շատ լաւ։ Մարզական աշխարհի մէջ, կը կարծեմ, հերոս մը։ Իմ, մանաւանդ իմ սերունդի, կարծեմ, ամենասիրած եւ, կարծեմ, աշխարհի ամենալաւագոյն բասկետբոլիստներէն մէկը, Մայքլ Ջորդանին նկարն է եւ իր երկու, չորս, վեց ոսկի մատանիները, այսինքն վեց, Championship-ները որ շահած։ Ճիշդ, վեց NBA championship-ները որ շահած է, կարծես Մայքլ Ջորդանը քովերնիս է։ Յակոբ, շատ-շատ շնորհակալ ենք ես ուստին։ Այո, ունկնդիր մը կը հարցնէ, Insta անունդ ինչ դրած ես։ Յակոբ Արթիստ։ Արթիստ։ Այո, HAGOP Արթիստ։ Արթիստ, այո, գրեցի հիմա, որտեւ ունկնդիր մը կը հարցնէր։ Շատ լաւ։ Մենք շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք, որ նախ մեզի քու ժամանակդ տրամադրեցիր։ Մերսի շատ։ Հպարտ ենք, որ քեզի նման տաղանդաւոր երիտասարդ արուեստագէտ ունինք։ Տայ Աստուած, որ համաշխարհային դէմք դառնաս, եւ օր մը չես մոռնար, կ'ըսես, որ ես Վանայ Ձայն հարցազրույցը, մեզի չես մոռնար, որ համաշխարհային դէմք ըլլաս։ Եւ իսկապէս յաջողութիւն քեզի։ Ասա իմ երգիչս։ Մայքլ Ջեքսոն։ MJ։ Ամենէն սիրած երգիչս է։ Եղանք երկու։ Հիմա համաձայնեցանք։ Հիմա լման համաձայնեցանք։ Շաբաթավերջին գացէք ֆիլմը դիտեցէք ուրեմն։ Պիտի, պիտի անպայման դիտենք ֆիլմը։ Դիտեցի։ Դիտեցի՞ր արդէն։ Այո։ Դիտեցի՞ր։ Անցած շաբաթավերջին։ Լաւ, մի խօսիք, որ այս շաբաթավերջին երթամ դիտեմ։ Շատ լաւ, սիրելիներ, Անտոնի, շնորհակալութիւն եւ բարի եկած ես, Յակոբ։ Քեզի իսկապէս նորանոր յաջողութիւններ, անունդ փայլի համաշխարհային երկինքի վրայ, եւ դուն ալ դառնաս աստղ մը մեր երկնակամարին վրայ, որ միշտ պիտի փայլի եւ փայլեցնէ մեր անունը։ Շնորհակալութիւն, սիրելիներ, բարի շաբաթավերջ ձեր բոլորին եւ ցտեսութիւն։